My people, my people, today na gbas gbos everywhere. My people, everywhere dey hot. Juju, juju. Una remember her childhood friend? Yes, her secondary school friend. They don panel beat am for her compound o. Judy Austin friend don panel beat am for her compound. All that thing wey Judy Austin don do. And my people, make I drop am as e come. Na so we go talk am here. As Judy Austin now, they say if una see her face, if una see wetin that her childhood friend, that her friend, that her secondary. Anyway, my people, before I start this one, make I greet all of una. According to the time, the location wey una dey take watch my videos, thank you so much for watching. I appreciate una. If today be your first time, make you subscribe to my channel and put your notification bell on. It's very, very important for the notification bell to be on. You no go know when I upload if you no put your notification bell on. And those wey don dey watch, subscribe. And if you just subscribe, thank you so much. No forget to comment o. Na the only way wey me ma go know say you dey included in the community. Like I said, something huge is coming. My people, make una wait o. But before then, I want to see una comment. Is the only way I will know you and you will know that you are in the community. My people, thank you so much. Share with friends and family. As I dey talk this one, na so e come o. Wetin dey surface for the internet space right now concerning Judy Austin and her friend, their friendship don scatter. If there was a little way wey that friendship for hold, her friend don tell am say he no dey agree, say he don hear everything wey Judy Austin don spread concerning her. And even una remember say Judy Austin brother, when he go mansion, he made mention say Judy Austin go see her friend for their compound. So this her friend don, my people, dem say, according to eyewitness, ha, Judy Austin could not hold it because that her friend, e don tey wey dey hold so many, so many things wey Judy Austin don do for her in the past, due to the fact say she don big. She say she go leave all bygone, make e just be bygone, make she focus on her life. Still like that, Judy Austin get mind to let some people feel say na she dey harbour am. My people, the case wey dey inside be say Judy Austin, that her friend, never forgive Judy Austin for wetin wey do am in the past. You know say Judy Austin, her life, according to wetin people dem talk, say na a very jealous one. Say this her friend wey una dey hear, wey una dey see, wey e dey come outside time to time to talk one or two things. She don say the way wey she dey for Lagos, no be Lagos wey she for dey. Say man wey wan marry her, na Judy Austin use her hand block everything. Man see am with Judy Austin picture, he say no. I don hear wetin wey Judy Austin do. Judy Austin no even come outside to debunk am. Judy Austin no even come outside to say no, no be like this. She be my friend before, we no be friend again, no, just to help her friend. No, she was happy that all the suitors that came, never anyone chose her. Say this Judy Austin mama na one jealous woman. Say when dem dey grow, she know say because of dem dey stay for one compound, my people, dem say the woman dey very jealous. If no be im pikin dem dey do good things, other pikin dem for compound, she no dey see dem like anything. Say even though that one no be the case, because she as a woman, she know say all mothers want the best for their kids or their children. But the matter be say Judy Austin mama don tey wey dey use im daughter, dey show her, dey push her, dey even tell her go meet some certain people. Like, according to wetin dem talk o, allegedly, my people, this one na im shock everybody because her friend talk so many things as she come dey fight, dey beat, dey talk, dey shout. Say im get the day wey Judy Austin mama call am, make im go meet one Mr. Emeka. That Mr. Emeka dey sell spare parts, my people. Say her own motorcycle, my people, make una hear word o. Say Judy Austin mama motorcycle break. Make Judy Austin go meet Mr. Emeka. According to her friend, she say when Judy Austin dey comot house, as she dress up, her mama tell am say, "No wear this cloth, go wear that your short gown wey you dey wear every time." He know wetin wey e dey mean. Unto say make Mr. Emeka see im pikin, think or want am. So she was shocked that time because dem still young. Then she come dey shock say, "Ah, how im mother go tell im pikin make im go meet person wey dey sell spare part because na person wey dem know?" And then dem tell am the kind of cloth wey e go wear. Say no be today wey Judy Austin mama don dey push am wey men dey. No be today wey Judy Austin don dey get lecture for men. Say this thing wey happen to Yul and Judy Austin is not a casualty. No be something wey go say, ah, e just happen all of a sudden. Na target wey dem target Judy Austin and Yul Edochie. But the thing wey dey pain her na how Judy Austin no even try to help her when suitors from outside the country, abroad men came to just beg for her hand in marriage. Say that the last one na im come pain am pass. Judy Austin could not even come outside to say, no, no be like that o. This my friend, e don tey wey me and her be friend, but we no be friend again o. If you wan do anything with her, na better person, no mind this picture. I no know. She could not, she did not, she had the opportunity because according to this her friend, she called Judy Austin time without number. Help a sister, help a friend. If you say I be your friend, as you talk for this picture wey you dey bring out every time, wey you dey say me and you we school the same, me and you be five and six, come and help me out. This person wan marry me, na my future na im dey at stake here. Come talk something. Anything wey you talk go dey very important and im go take am serious. Judy Austin did not. Na that time you know say Judy Austin carry jealousy follow her body. Na im she come cross her hand, say nothing more with her and Judy Austin. Lately now we don dey hear say Judy Austin dey follow Yul Edochie bumper to bumper. Yul go Lagos, Judy Austin go follow am go Lagos. Wan know wetin wey dey do, come dey cause commotion here and there. To the extent of this girl, this woman, because no be girl again, this woman, Judy Austin, go her place where she dey for Lagos, dey manage her life, say make him shelter her. Him say he no go shelter her. Why would she shelter this kind of person wey don scatter her life? Say this Lagos where she dey, she no even dey in a perfect good condition. No be the only say they don reach Lagos. She, her Lagos, she never reach. Na because of Judy Austin. She come get mind that time to go her place, say make she shelter her. Na there my people o, dem say na there the panel beating start o. Na there the panel beating start, fight. Even the neighbors, nobody, everybody was like, we don dey hear too much about this woman. Na this woman be this. Dem say the one wey dem give Judy Austin blue black stupor own dem give am. But that her friend come out come talk say she is now happy, say at least she don comot that thing wey dey for her heart. Now she now go know say a new beginning is coming for her life. At least she don know say Judy Austin don finally realize say she and her, nothing again. Make she no ever use her name, make she no ever use her as a way of covering up, as a way of excuse. Say she and her don tey wey no dey see anything. My people, when person get bad hand, na so bad things go dey follow am. And this woman wey dem call Judy Austin, she is not left behind. That her character, the thing wey she do our beautiful royal Queen May through Yul Edochie. Una think say God dey sleep? God is not a sleeping God. God dey work for him children. God dey work for him people. My people, like I always tell una, make we dey learn here. Make we dey learn how to follow people wey dey know road and good people, and make we share this video. Subscribe to my channel, put your notification bell on. Make we see down there. The comments are very, very important. My people, I go rest my case here. Na the thing wey dey happen.